Ja jestem panna Lichotka, a to jest moje gniazdo. Zaparz herbatę, weź drut do ręki i rozgość się. Zaczynamy. Dzień dobry. Dzisiaj sobie zaczniemy od spaceru z psem. Jak miasto się rozszerza i zajmuje każdy możliwy skrawek trawnika, zalewając betonem i stawiając osiedle, to ciężko już o takie miejsce, żeby można było spokojnie połazić z psem, żeby można było pozwolić psu trochę się wybiegać. Ale na szczęście jeszcze takie. Witam Was bardzo serdecznie. Dziś zaczęliśmy sobie od spaceru z psem. Dziś przede wszystkim chciałabym pokazać, jak idzie mi kardigan z Lamul, z Raumy. Kardigan rośnie. Tutaj pojawią się zdjęcia procesu, a także ostatnie zdjęcie, na którym widzicie taki różowy pasek. Teraz może Wam to pokażę. On jeszcze jest, ale był to chybiony pomysł. I teraz to widzę, dlatego że zapragnęłam dodać do tego kardiganu odrobinę szaleństwa, odrobinę koloru, a ponieważ udało mi się upolować na Vinted również taką Raumę w przepięknym, jagodowym, fuksjowym kolorze. Ona jest nawet chyba ciemniejsza niż tutaj w kamerze. To postanowiłam, że dodam ją w formie takiego paska, panelu, czegoś dekoracyjnego. Natomiast nie przewidziałam, że taki dekoracyjny pasek, jeden czy dwa, w ściągaczu będzie wyglądał inaczej niż jak robimy z cieniem pończoszniczym. I to jest prawa strona. Pokażę Wam, jak to wygląda w tej chwili. No niestety, to mi się nie podoba. I jestem na etapie wypruwania tej jednej nitki. To był jeden rządek, jedna nitka. Na szczęście robiłam dwiema, także wyciągnięcie tej jednej nie zaburzy nam tutaj tego procesu. Tutaj w tle za mną widać w charakterze ciekawego tła mojego psa, tego samego, który był na spacerze. Więc co jakiś czas tutaj możecie słyszeć jakieś sapanie albo jakieś wzdychanie, ponieważ Roxy poszłaby chętnie znowu na spacer. Na jednej aukcji Raumy na Vinted okazyjnie był tam też Peer Gynt od Sadness Garn. No i oczywiście nie odmówiłam sobie przyjemności, chętnie zamówiłam i jest to moje pierwsze spotkanie z Peer Gyntem. Wiem, że Sadness Garn jest etyczną firmą i ich włókna, ich wełny również są pozyskiwane w etyczny sposób i też są jakby z poszanowaniem dobrostanu zwierząt i bardzo, bardzo cenię sobie markę Sadness Garn. Natomiast ten Peer Gynt jest, słuchajcie, niesamowicie oldschoolowy. To jest w ogóle jakiś retro Peer Gynt. Ja Wam tutaj pokażę, oczywiście w drugą stronę, ale wrzucę też zdjęcia etykiety. Jest to, słuchajcie, jeszcze Peer Gynt na banderoli jest w ogóle informacja, że firma się nazywa Sadness Woolward de Fabrique, czyli nawet jeszcze pod starą nazwą. Podejrzewam, że wtedy jeszcze byli malutkim zakładem. Nie przypuszczali, że będzie to taka ekspansja. Więc tak, taki Peer Gynt. Kto takiego ma, kto takiego widział, możecie mi dać znać. No i oczywiście postanowiłam to moje spotkanie z Peer Gyntem natychmiast skonsolidować w próbce. Tak, sprawdzić, jak to wyjdzie. Powiem szczerze, że przy przerabianiu Peer Gynt jest trochę bardziej owszy i szorstki niż Rauma, szczególnie niż Rauma Fivel. Po praniu no jest to dużo bardziej miękkie, ale nadal jakby czuć tę szorstkość. Tutaj jest moja próbka, robiona najpierw samym Peer Gyntem na drutach 3,5, czyli zgodnie z tym, co zaleca producent. To też było moim
trochę zdziwieniem, ponieważ Rauma Fivel, czyli ta moja ukochana najbardziej na świecie, która jest też wełną owczą i wydawało mi się, że jest w podobnej długości, no to ona jest na druty 4,5-5, a tutaj 3,5. Kto by chciał dziergać cały sweter 3,5. No ale rozumiem, że do tego pyrgenta można dodać coś, tak? Można dodać mohair albo alpakę. No i ja też tak zrobiłam. Dodałam sobie tutaj, mam taki dosyć gruby mohair i najpierw zrobiłam tutaj niżej to połączenie pyrgenta z mohairem i to zrobiłam na czwórkach, a na dole na piątkach. I powiem Wam szczerze, to na piątkach z tym mohairem to jest takie dosyć duże, można powiedzieć, te oczka są. Chyba najbardziej podoba mi się jednak ta środkowa wersja, jeśli miałabym już robić coś z pyrgenta. Na razie tego pyrgenta mam chyba raz, dwa, trzy motki, więc no ale zobaczymy. A propos tych wiszących tutaj ogonków, ktoś mnie zapytał kiedyś, co to jest. To jest mój sposób na zaznaczanie sobie na próbkach, z czego zrobiłam, bo jak tylko kończę próbkę, nie wiem, czy też tak macie, jak tylko kończę próbkę i ją odkładam, natychmiast zapominam, co to było i na jakich drutach robione. No chyba, że robiłyśmy próbkę na jednych drutach i jedną włóczką, no to wtedy powiedzmy, że możemy jakoś to zapamiętać. Ale jeżeli, tak jak ja, eksperymentujecie w jednej próbce z różnymi połączeniami, to polecam. Każdy ma w domu na pewno jakieś wstążeczki. Na wstążeczce można sobie wszystko napisać, można ją łatwo zdjąć, na przykład do prania tej próbki. Można ją po prostu odwiązać, przywiązać. Polecam. A kiedy jeszcze nie znałam tego sposobu, nie wymyśliłam go, to właśnie na przykład tutaj mam taką przepiękną próbkę. Czekajcie, to lewa strona, to jest prawa strona. Przepiękną próbkę. No i teraz, co to jest? To zielone to na pewno jest Rauma Fivel, bo ją poznam wszędzie. Ale to pozostałe? No nie mam pojęcia. I co teraz? Bardzo piękny kawałek czapki, albo dzwonek, albo nie wiem co. Ale nie wiadomo. Na windy tu polowałam też Raumę Vamse Garn. I to jest Rauma, bo ja tutaj porównuję sobie te długości, no taka dosyć gruba, ona ma 83 metry, a pyrgent ma 91, czyli powiedzmy, że jest to zbliżone. Obie to jest 100% wełny z owiec, jak wiemy, więc też może ta Rauma tutaj w połączeniu z tym pyrgentem gdzieś mi zagra. Ale słuchajcie, jak bierzecie taką zupełnie jeszcze nieupraną, taką surową wełnę od Raumy, nawet starą, bo to też jest jakaś retro etykieta, też gdzieś wygrzebane z jakichś zapasów, i bierzecie tego pyrgenta, no to po prostu już w dotyku jest różnica. Tak? Ten pyrgent jest po prostu trochę bardziej szorstki. Więc polecam, jeśli ktoś się boi wełny owczej, to polecam popatrzeć na ofertę Raumy. Oni nie mają tego dużo, nie mają dużo rodzajów. Oni mają naprawdę, mieści się chyba na jednej stronie w przeglądarce. Różni się to głównie grubością. Oczywiście mają teraz trochę dodatków. Mają z merynosa, mają jakiś mohair, mają chyba coś takiego, co ma być skarpetkowe, więc jest tam troszkę nylonu. Owszem, rozwijają się w tę stronę, natomiast jakby tych swoich bazowych, owczych wełen mają ograniczony asortyment i po prostu z tego żyją. To nie jest zresztą to nie jest przemysłowy zakład produkcji włóczki. Zgodnie z obietnicą wrzucę tutaj krótki filmik o robieniu znaczników, do których można wykorzystać resztki włóczki, które nam zalegają, i koraliki. Jeśli macie ochotę wykonać swoje własne znaczniki, to zapraszam.
Będzie krótko i na temat, bo i rewolucji tu nie ma. To mój pierwszy tutorial, więc technicznie raczkuję, za co oczywiście przepraszam. Znaczniki, wiadomo, każdy je ma. Najróżniejsze, ulubione i te mniej. Dla mnie idealne są te zwykłe, metalowe agrafki w kształcie żaróweczek, jak to gdzieś widziałam, takie nazewnictwo. I tych używam najczęściej. Są cienkie, odpowiednio zapięte, nie haczą włóczki, dobrze się przesuwają. Czasem zmieniają położenie na drucie i wtedy się trochę klinują, blokują. To może być irytujące. Wśród moich znaczników są też inne, te plastikowe pomijam, ale oczywiście czasem też gdzieś wykorzystuję. Chcę Was zachęcić do zrobienia swoich znaczników, znaczniki z resztek włóczki lub znaczniki z nieużywanej już przez nas biżuterii. To serduszko na sznureczku było wisiorkiem. Przy własnoręcznym wykonaniu takiego znacznika można wykonać taki jakby podwójny, specjalnie do dziergania reglanu. Jeśli reglan ma nie więcej niż kilka oczek, bo dłuższy mógłby już przeszkadzać. Przy użyciu tego znacznika mamy pewność, że nawet jeśli jeden nam spadnie, to nie poleci w fałdy swetra albo nie zniknie magicznie w fotelu, tylko subtelnie sobie zawiśnie. Potrzebujemy resztek włóczki, ale ogonki nie mogą być za krótkie, bo trzeba wykonać na nich słuszne supełki, żeby nam nie spadły koraliki. Są takie włóczki, z którymi trudno się rozstać i szkoda ich wyrzucić. Świetnie się nadadzą do znaczników. Co nam jeszcze będzie potrzebne? Porzucone, zapomniane zestawy do tworzenia bransoletek. Jeśli macie dzieci, to na pewno znajdziecie takie gadżety wśród prezentów, a może wasze dzieci tworzą taką biżuterię? Jeśli nie macie, polecam zakupić, przydaje się. Często potrzebujemy drobiazgu jako prezent na ostatnią chwilę, a własnoręcznie wykonana bransoletka albo breloczek może służyć chociażby jako dekoracja torebki. Elementy muszą mieć dziurki, te mają takie nawet spore, że przejdą nam 2 nitki włóczki. Taki koralik można też zawiesić na tym metalowym znaczniku, odrobinę go dociąży, doda stabilności, no i blasku. Trzeba tylko uważać, żeby koralik był dość gładki, żeby nie zahaczył przypadkiem nam robótki. Mamy więc pętelkę, którą przewlekamy przez dziurkę w koraliku, a następnie wykonujemy supełki. Na tyle duże, żeby koralik nam nie spadł. Supełki robimy w odległości od pętelki, która będzie na drucie. I to cała filozofia. Pomyślałam, że się podzielę, bo to zawsze coś innego niż gotowe, kupione. Na koniec mały bonus, bo wpadły mi w oko druty z blokerami z, nazwijmy to, odzysku. Te zielone i różowe w kształcie tulejek dla 2 grubości drutów. Oczywiście zostały mi 2 różne, ale nie tracę nadziei, że kiedyś gdzieś znajdą swoje drugie połówki. Moje ulubione to oczywiście świnki, kupione na targach Wool Fashion, ale potrzebowałam blokerów akurat na wyjeździe. Druty były metalowe, włóczka śliska, a korków było dostatek. Dlatego takie rozwiązanie tymczasowe. Minusem jest to, że dziurki w korku się wyrabiają, więc nie są to blokery zbyt wielorazowe. Moja mama używała korka ciętego w plasterki jako blokerów na koniec drutów prostych, które często zakończone były główką jak gwóźdź. Z takich drutów często spadały oczka drugą stroną. Znalazłam taki retro drut w moich dziewiarskich skarbach. Teraz na szczęście mamy druty z żyłką, nic nie spada, ale korki nadal się przydają. Miłego dziergania. Jeśli chodzi o najbliższe wydarzenia, to niestety nie uda mi się dotrzeć na targi do Wrocławia 13 września, ale zachęcam Was wszystkich do odwiedzenia targów. Najbliższe targi to będzie 8 listopada Wool Fashion w Warszawie i wtedy na pewno będę. I jeśli chodzi o dziś, drugi vlog, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam jeszcze na dokończenie spaceru z Roxy i liczę na Wasz odzew, na komentarze, na lajki, na subskrypcje i do zobaczenia.